Angapheliyo. According to the world, we are supposed to have amandla angapheliyo. Hallelujah. Kuthi umpostile uIsaiah uthi, even though we are young and expected to have a tank that is never ending, hallelujah, a tank of energy, a tank of strength, hallelujah, a tank of power, a never ending tank of power, hallelujah. Uthi kodwa enyaniseni siyadinwa. Hallelujah. Uthi kodwa enyaniseni we get overwhelmed. Hallelujah. Izinto xa sezixakile zisongamele, hallelujah. Kuthi umpostile uIsaya, hallelujah, kodwa mna ngoku into endizoyithetha, ndizokhumbuza nje abantu abatsha uba kukhona intaba. Hallelujah. Kukhona intaba. Hallelujah. There is a mountain. Uthi umuntu xa kayicacisa intaba, yintoni intaba? Intaba is a sacred place. Hallelujah. It is a quiet place. Hallelujah. It is best known to connect for your best connection with God. Hallelujah. Yindawo nje ethulekileyo. Hallelujah. Usuka apha engqolweni, hallelujah, uthi wakuvi uba izinto ziyakubhedela, hallelujah, usuka apha engqolweni kule ndawo inesinyikinyiki sabantu, kodwa ukhumbule ukuba kukhona i-kingdom of God uYesu owayifelayo ukuze mna kunye nawe sikhululeke. Hallelujah. Kukhona the kingdom of God. Hallelujah. Kukhona intaba elindele wena. Kukhona intaba that is awaiting on you. Hallelujah. Kukhona intaba emele wena. Hallelujah. Ndifuna ukutsho nje, ndithi abantu abatsha, ndithi masihambeni siye entabeni, masihambeni siye entabeni. Entabeni, njengethe umpostile uIsaya, siyadinwa phana. Kukhona i-elevation of power phana, kukhona i-elevation of power. We are being rejuvenated, we are being renewed entabeni. Hallelujah. Songezelela amandla amatsha entabeni, songezelela amandla amatsha, sinikwa.